Coba Iya. cuci pakai sabun cuci piring. Nih, disiram, siram. Tuh, Ora busa. ilang. Busanya banyak tuh. Mana Ora ilang, busanya, Coy. remes-remes busanya? Tuh. Nah, tuh. Oh iya ya. Ora ilang. Lu Enggak. bersihnya gimana lo? Bersihnya gimana? Pakai strong clean. Strong clean. Nih, pakai strong clean nih. Bukan debu lah itu kerak dari hawa panas mesin. Kita praktek gimana? Ini nih, sini nih. Di sini. Mantep nih. Nih, lihat netizen ininya hitam banget ya. Kita mau praktek bersihkan dengan cairan strong clean. Nah, tadi nggak mempan ya pakai cairan sabun cuci piring. Kita mau Juga pakai ya? strong clean. Setelah digosok, dioles begini, Hah? gosok lagi nih dengan microfiber. Lihat. Tuh. Waduh. Langsung rontok itu ya? Langsung rontok begini tuh. Tuh. Strong clean selain bisa buat kaca, bisa juga untuk kerak yang ada di bodi, bisa juga kerak yang ada di mesin. Lihat perbedaan